Happy birthday dong, hinaot mo tandaan sa Ginoo. Maayong lawas o taas mo kinabuhi. Kuswan ko, happy birthday. Happy birthday dong, bisag sige rag mugot imong naong. Happy birthday gihapon. Happy birthday dong. 50 naman imong edad karon. Tag mabot pa nag 100 ang imong edad. Happy birthday. Happy birthday dong. Wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Hello, happy birthday sa akong manghod nga buutan o gwapo kung walay tapad. May the Almighty Father grant all your wishes and overflowing blessings in your life. Kay nasayad ko nga ikaw buutan na pagkatao aron daghan pang tao nga imong matabangan. Stay humble always. Again, happy birthday. I love you. Happy birthday dong. Ako yung po sa Ginoo sa kununay hatagan kaniya o maayong palamas o daghang katuigan nga moabot kanimo dong. Happy birthday. Salamat sa tanan sa imong pagsuporta sa atong pamilya. Happy birthday dong. Happy 50th birthday, Papa Dodong, and know that I love you so much. Thank you for all that you've done for us, and tanan blessings na gihatag ni Lord sa imuha is deserve na nimo, and unta ang imuhang gipangandoy ma-bless pa sa imuha ni Lord. Yun lang, thank you, I love you so much. Happy birthday pa. I love you. Paano, dire I would like to greet a happy birthday, Lolo Dodong. Ay, Lolo Dodong, tiguang na jud ka. And I'm praying for a healthy life, bisig. Sige ra kag inom. Praying for the more years to come sa imuha. And unta, more laag to come. Padagat na takol. More blessings to come sa imuha kol. And unta, malipay ka karon kay kami wala mi nalipay. Maora to. Happy birthday, Uncle Dodong, from Osaka, Japan, and Cebu. Happy birthday, Uncle Dodong. May your day be filled with joy and laughter. Wishing you good health, happiness, and more blessings to come. Happy birthday! Happy birthday, Uncle Dodong! Happy 50th birthday from Niyagawashi, Namba, Osaka, Japan. Happy birthday, I wish you a happy birthday so much. Dong, happy returns of the day and hope for more. God bless you. Yes man, happy birthday call. Unta tagan pagkagdaghan katuigan sa Ginoo o padayon lang sa pagkamaayo. Happy 50th birthday. Okay, 1, 2, 3, go. Happy birthday, Cole! Merry Christmas! Ito, sir. Ito kayo listen ako, sir. Mag-great like happy birthday. Ay, tama na ito. Happy birthday dong. At na po din sa imong natawhan karon. Happy birthday. Dong, salamat kayo. Padayon lang sa imong pagkamayong tao. Padayon na po si panglibre sa mag-inom. Ay, hindi na rin kanunay mo. Tagay po. Karon dong, salamat. So, more birthday to come. God bless you. Happy birthday, boss Dong. Ang ako rang may istorya sa pagtagbo sa adlaw nga ikaw gipanganak, mapasidunggan untang imong ngalan sa kahayag sa langit. Ang Ginoo magpadayon sa pag-uban kanimo, tanang lakang sa tanang tinguha ug tanang pagsulay.
Ang imong kinabuhi sama sa usa ka tuburan nga walay pagpang-apaw. Nagdala sa kabugnaw og kalipay sa mga kasing-kasing nga gigutom og giuhaw sa paglaom. Naot nga ang imong mga adlaw mapuno sa maayong buhat, ang imong mga pulong magdala og kalinaw ug ang imong mga pangandoy matuman diha sa kabubuton sa Ginoo. Ayaw kalimot nga ang kinabuhi o sa kagasa, dili sukdon sa kadagatan o sa bahandi, dili sa kalawom sa gugma nga imong gipang-apod-apod. Busa karong adlaw sa imong natawhan dako ang among pagpasalamat nga ikaw ana usa ka panalangin nga gisangat sa kalangitan. Malipayong adlaw nga natawhan kanimo boss og hinaot nga magpadayon ka sa paglambo sa lawom nga pagtuo ug sa kalinaw sa kasing-kasing uban sa imong mga mahal sa kinabuhi. Happy birthday boss. Happy birthday, Papa Dong. Papa Dong, happy birthday, Papa Dong. Papa Dong, happy birthday. Happy birthday to you, Papa. Yes, man. Yes, man.